מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ע' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ס"ט עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע פיר שורות, איכא דאמרי. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר געהאלטן ביז אהער. אונז האבן געהאט א ברייתא, און אונז האבן געלערנט אזוי, איתמר, הבא על ארוסתו בבית חמיו, האבן מיר געהאט א מחלוקת, רב אמר הולד ממזר, ושמואל אמר הולד שתוקי. דאס הייסט אזוי, כ'האב דא געהאט א חתן כלה, די חתן האט מקדש געווען זיין כלה, ס'איז געווען אירוסין, יעצט למעשה בשעת זיי זענען נאך געווען ארוסות, האבן זיי געוואוינט צוזאמען, און אויף איינמאל האב איך דא א קינד, און די שאלה איז וועמענס קינד האב איך דא? און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, די שאלה איז געווען, דאס קינד וואס איך האב דא פאר מיך, איז דאס א ממזר, אדער ניין דאס קינד וואס איך האב דא איז א שתוקי? א ממזר מיינט יא זאלסטו וויסן, אמת'דיג איך ווייס נישט וואס צו טון מיט דעם קינד, די קינד קען זייער מעגליך זיין אז ס'קומט פון א פרעמדע מאן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך געב אים עכטיג א טיטל פון א ממזר, אדער ניין איך געב אים א טיטל שתוקי, פשט, ער איז א ספק ממזר. און באמת האבן מיר דאך שוין אויסגעשמועסט, דער וואס געבט א טיטל ממזר, אין הכי נמי געבט א שווערע טיטל פאר דעם קינד, אבער פון אנדערע זייט טוט א טובה פאר דעם קינד. ווייל היות די קינד איז יעצט א ממזר, okay, א ממזר קען כאטש חתונה האבן מיט נאך א ממזר. א שתוקי דער ספק ממזר, מיט א ממזר קען ער נישט חתונה האבן, מיט א ישראל קען ער אויך נישט חתונה האבן, so אזא איינער בלייבט אויסגעשפילט. אבער דאך, דעם טיטל ממזר האב איך אים נישט געגעבן. יעצט למעשה די גמרא האט געוואלט פארשטיין, אין וועלכע פאל קריגט זיך רב מיט שמואל? ווען איז דא די קלער וואס די קינד איז, איז דאס א ממזר איז דאס א שתוקי? יעצט למעשה וואס איז נוגע פאר אונזערע גמרא, דארף נישט גיין זיך אריינלייגן דעם טיטל ממזר, שתוקי, דאס איז נישט די געדאנק דערפון. די געדאנק איז נאר אז איך האב דא עפעס א קינד פאר מיך וואס די קינד טויגט נישט, צו איז ממש א ממזר צו איז ממש א שתוקי, די קינד טויגט נישט. דאס הייסט, ווען איך זאל קלאר וויסן אז דאס קינד, יא ס'איז א קינד פונעם חתן, זיי זענען געווען צוזאמען, דאס קינד, יא, טאקע נישט ערליך, טאקע מ'וואלט נישט געטון טאר טון אזא סארט זאך, למעשה האט מען עס יא געטון, איז אוודאי דאס קינד הייסט נישט קיין ממזר, ווייל איך ווייס ווער די טאטע איז, זי האט נישט מזנה געווען, ס'איז איר חתן מדאורייתא מעגן זיי אפילו וואוינען צוזאמען, ס'איז נאר דין דרבנן, און פון דעם אוודאי אין אזא סארט פאל פאסט נישט דעם טיטל ממזר פאר דעם קינד. און פון דעם דארף מען דא קלערן, אז איך האב שוין יא עפעס א קלער דא, ווי אזוי רוף איך דעם קינד, רוף אים ממזר, איך רוף אים שתוקי, דאס הייסט איך דארף פארשטיין וואס איז געווען דא די מעשה, און ממילא קום איך יעצט צו די החלטה, okay, דער קינד דארף באקומען עפעס א טיטל. און פאר דעם דארף מען יעצט פארשטיין וואס דא געווען די מחלוקת, און ווי אזוי קוק איך דאס אן. און אויף דעם האבן געזאגט זאלסט וויסן באמת וואס איז תולה אין רבא מיט אביי. ווי אזוי קוק איך אן די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. איז לאמיר ערשט ברענגען שיטת רבא. רבא האט אונז געזאגט קוק אהער. דארפסט פארשטיין אביסל דעם גרעסערן בילד, דארפסט פארשטיין פונקטליך וואס האט זיך דא אפגעשפילט, צו כדי צו קענען פארשטיין וואס איז די מחלוקת דא צווישן רב מיט שמואל. און רבא זאגט אזוי. איך פארשטיי די פרוי, זי איז געוואוינט צוזאמען מיט איר חתן, און אויף דעם איז נישטא קיין שום ספק נישט, זיי ביידע זענען דאס מודה. דאס איז באמת וואס די ברייתא זאגט אונז, הבא על ארוסתו בבית חמיו. דאס הייסט אויף די פרט האב איך נישט קיין שום שאלה נישט, איך ווייס, די חתן כלה זענען זענען געווען צוזאמען, דאס ווייס איך. די שאלה איז נאר זאגט רבא, זאלסט וויסן קוק אהער, ס'דא צוויי אופנים יעצט ווי איך קען אנקוקן די מעשה. איך קען אנקוקן די מעשה אז יעדער איינער ווייסט די כלה איז א פייגל, דאס מיינט צו זאגן זי וואוינט מיט אנדערע מענטשן, זי איז א פריצה, און פאר דעם איך ווייס שוין אז נישט נאר וואס זי האט געטון דא א עוולה זי געוואוינט מיט איר חתן, איך ווייס אז זי אליינס איז א פריצה און ס'קען זיין מיט אנדערע מענער האט זי אויכעט געוואוינט. און רבא זאגט זאלסטו וויסן דווקא אין אזא סארט פאל אז דיימא מעלמא, איך בין זיך חושד אז ס'קען זיין זי געוואוינט מיט עפעס א פרעמדע מאן, מיט עפעס סתם איינער פון די וועלט, אין אזא פאל דא געווען א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, הייסט עס א ממזר? הייסט עס נישט קיין ממזר? ווייל קלאר זאגן אז דאס קומט פונעם חתן קען איך נישט, ווייל זי איז דאך א פרוי וואס איז א חשודה, איך ווייס נישט וואס טוט זיך, זי איז דיימא מעלמא. מה שאין כן זאגט רבא זאלסטו אבער וויסן, ווען זי האט נישט קיין חשש מעלמא, דאס הייסט לא דיימא מעלמא, איך האב נישט מורא אז זי בעצם האט געוואוינט מיט אנדערע פרעמדע מענער, אין אזא פאל זאגט רבא אויב אזוי, וואס האסטו א ספק וואס דאס קינד איז? ניין, וואס הייסט דאס קינד איז פונעם חתן? עס איז קיינמאל נישט אויסגעגאנגען א שם אויף זי, קיינער האט זי נישט באטראכט, קיינער האט זי נישט אנגעקוקט ווי א פרוי וואס איז א פריצה. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, איך דארף אייביג אנקוקן, איך ווייס זי האט יעצט געוואוינט מיט איר חתן, גיי judge ן ווער איז זי? האט זי נישט אויף זיך א שם זונה? האט זי נישט א שם אויף זיך אז זי איז א פריצה? האט זי נישט איינער וואס איך האב מורא, okay זי איז געוואוינט מיט אנדערע מענטשן? אויף דעם זאגט רבא דא בכלל נישט געווען קיין מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, יעדער איינער געהאלטן אוודאי דאס קינד איז פון איר חתן ס'איז פיין, דאס קינד הייסט נישט קיין ממזר נישט קיין גארנישט קיין ספק נישט, ס'איז אוודאי זיינס א קינד. זאגט רבא ווען איז אבער יא געווען די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, דאס איז נאר אין א פאל פון דיימא מעלמא. דאס הייסט, איך ווייס זי איז א פרוצה, איך ווייס ס'איז ארויסגעגאנגען שמועות אויף זי אז זי האט שוין געוואוינט מיט אנדערע מענער, יעצט קומט זי מיר פארציילן אה ניין, די קינד דאס איז פון מיין חתן. אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דא האב איך יעצט א קלער, איין מינוט, קען איך דען הונדערט פראצענט confirm ען דאס איז געווען פונעם חתן? אוודאי נישט, הא ראי' דו זעסט דאך זי איז א פרוצה, הא ראי' דו זעסט דאך ס'איז אויסגעגאנגען א שם אויף זי. און פאר דעם זאגט רבא, דארטן טרעפט זיך יעצט די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, ווי אזוי געב איך דעם טיטל פאר דעם קינד? אבער דאס איז כולי עלמא מודה אז איך קען נישט אננעמען פאר זיכער אז דאס קינד איז די קינד פונעם חתן. קומט אבער אביי און אביי זאגט ניין, זאלסטו וויסן, ס'איז נישט אמת וואס דו זאגסט, די חילוק וואס דו מאכסט צו ס'איז יא א חשידה נישט קיין חשידה, דאס איז נישט אמת. ווען אונז האבן דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, גייט עס מיר נישט אן צו זי איז יא דיימא מעלמא צו נישט דיימא מעלמא, זאלסטו וויסן, אין יעדע פאל, אפילו די פרוי איז קיינמאל נישט געווען קיין חשידה, קיינער האט זי נישט אנגעקוקט אה זי איז א פרוי א פרוצה, אפילו הכי זאלסטו וויסן, אויב זי האט געוואוינט מיט איר חתן, דאס אליינס ווייזט שוין אויף זי אז זי איז א פרוצה. און אז דאס אליינס ווייזט שוין אז זי איז א פרוצה, זאלסטו וויסן אפילו זי זאגט מחי וקיים, איך האב נאך קיינמאל נישט געוואוינט מיט א צווייטן, איך האב נאר געוואוינט, דאס קינד איז אוודאי פון מיין חתן, זאגט אביי זאלסטו וויסן ניין, נאך אלץ דא איז דא די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, און אוודאי און אוודאי אז ס'איז שוין אויסגעגאנגען א שם אויף זי, יעדער איינער ווייסט שוין אז זי איז א פרוצה, אוודאי און אוודאי דעמאלטס האב איך די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, וועלכע טיטל געב איך פאר דעם קינד. אין אנדערע ווערטער, רבא איז מחלק, איז זי יא א פרוצה איז זי נישט קיין פרוצה, דווקא אין א פאל וואס זי איז א פרוצה, דדיימא מעלמא נאר דעמאלטס איז די מחלוקת, און מה שאין כן אביי זאגט ניין די מחלוקת איז אפילו אין א פאל וואס איז נישט באקאנט זי איז א פרוצה, אפילו קיינער ווייסט פון גארנישט, די פאקט אליין זי איז געוואוינט מיט איר חתן, דאס אליין זאגט מיר זאלסטו וויסן, געב אכטונג וואס טוט זיך דא, און אין יעדע פאל וועט זיין די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער און זאגט די גמרא אזוי, עד כאן, און באמת האבן מיר שוין געהאט געברענגט רבא וואס רבא ברענגט א ראיה פון די משנה וואס מען זעט אז זי מעג עסן תרומה, דאס האבן מיר געלערנט עד כאן, דאס איז באמת וואס מען האט שוין געלערנט אין די פריערדיגע שיעור. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער און זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, איכא דאמרי, ס'איז דא אנדערע וואס האבן אינגאנצן אנדערש געלערנט די גאנצע שטיקל גמרא. ווייל ביז ער האט מיר אייביג גערעדט אין א פאל וואס טאקע זי זאגט קלאר אדער ער זאגט קלאר אונז האבן געוואוינט צוזאמען יא מיר זענען געווען חתן כלה און אין די יעצטיגע מצב כ'לייקן עס נישט אפ אונז האבן געטון א עוולה מיר האבן געוואוינט צוזאמען נאר די שאלה איז okay וואס טוט זיך חוץ דעם אויף דעם זאגט די גמרא יעצט איכא דאמרי זאגט אינגאנצן אנדערש און ער זאגט ניין בבא עליה אויב זענען זיי טאקע מסכים אז יא, מ'האט געוואוינט צוזאמען, ס'איז געווען דא א relationship צוזאמען בשעת מיר זענען א חתן כלה, איז כולי עלמא לא פליגי דבתריה דידיה שדינן ליה. זאגט יעדער איינער זאלסטו וויסן ווילאנג זי האט נישט קיין שם פריצה, זאלסטו וויסן איז דאס okay, כולי עלמא, אפילו אביי איז אויכעט מסכים, נישט ווי מ'האט געזאגט פריער אין די ערשטע לשון. ווען זי זאגט אדער ער זאגט יא מיר האבן געוואוינט צוזאמען, אבער ס'איז נישט ארויסגעגאנגען א שם אז זי האט א דין פריצה, ס'איז נישט דיימא מעלמא, איז כולי עלמא, רבא אביי, דאס הייסט אפילו אביי איז אויכעט מסכים זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא קיין מחלוקת אין דעם פאל צווישן רב מיט שמואל, און לכולי עלמא זאלסטו וויסן אוודאי דאס קינד איז פון זיי צוזאמען, און דאס קינד איז נישט קיין ממזר, אלעס איז פיין און וואויל דאס קינד איז א כשר'ע קינד. נאר זאלסטו וויסן, דו ווילסט וויסן פון וואס רעדט די ברייתא, זאגט ער אזוי. והכי איתמר, ארוסה שעיברה, דא רעדט זיך אין א פאל וואס איך האב דא א ארוסה וואס זי איז מעוברת, זי שטייט פאר מיך און איך זעה זי איז מעוברת, איך פרעג זי, דו ביסט געווען צוזאמען מיט דיין חתן? עפעס איז געשען צווישן ענק צוויי? זי לייקענט אפ שטיין און ביין איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. די חתן, ער לייקענט אפ שטיין און ביין, דאס הייסט קיינער קומט נישט דא מודה זיין יא מיר זענען געווען צוזאמען. אה, און אין דעם פאל, אזא סארט מעשה, דא הייבט זיך יעצט אן די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. רב אמר הולד ממזר, ושמואל אמר הולד שתוקי. אין דעם יעצט איז געווען א מחלוקת, וועלכע טיטל גיי איך יעצט געבן פאר דעם קינד וואס קומט ארויס, ממזר אדער שתוקי? און אמר רבא, איז רבא יעצט מסביר, לאמיר דיר אביסל בעסער מסביר זיין, ווי פונקטליך טרעפט זיך דא די מחלוקת. און אויף דעם זאגט רבא, זאגט רבא זאלסטו וויסן, מסתברא מילתא דרב דלא דיימא מיניה ודיימא מעלמא. דאס הייסט, רבא מאכט עס מיר יעצט קלאר, און רבא זאגט מיר זאלסט וויסן, טאקע די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל איז אין די פאל דא, וואס קיינער שטעלט זיך נישט, דאס הייסט, דלא דיימא מיניה, קיינער פון זיי צוויי איז נישט זאגט קומט נישט forward און זאגן יא מיר זענען געווען צוזאמען, אבער זאלסטו וויסן ודיימא מעלמא, אבער דאך זי איז א פרוי וואס איז חשידה אז זי איז געוואוינט מיט איינעם, ווייל די פאקט וואס דו זעסט אז זי איז טראגעדיג מיינט דאך אז חשידה איז זי. ווייל צו זאגן זי איז נישט חשוד אויף איר חתן, זי איז נישט חשוד צו די גאנצע וועלט, so ווי קען זיין דו ביסט טראגעדיג בשעת דו ביסט נישט קיין אשת איש? so אלא מאי אוודאי מוז זי זיין די חשוד פאר עפעס. אבער וואס הייסט דלא דיימא דידיה דלא דיימא מיניה מיינט צו זאגן, זי זאגט נישט קלאר אז יא, איך האב געוואוינט מיטן חתן צוזאמען. די חתן קומט נישט forward זאגן יא, מיר זענען געווען צוזאמען. נאר וואס דארף איך זי חושד זיין? אז זי געוואוינט מיט עפעס א פרעמדע מאן. אדער קען זיין אפילו מיטן חתן אויכעט, איך ווייס נישט פונקטליך מיט וועם זי געוואוינט. און אויף דעם זאגט מיר זאלסטו וויסן, זאגט מיר רבא, אויף דעם האט טאקע די ברייתא געוואלט זאגן, יעצט איז דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, די קינד וואס קומט ארויס, איך ווייס נישט, איז דאס פונעם חתן, איז דאס פון איינער פון די רעשט פון די וועלט, אויף דעם זאגט מיר רב זאלסטו וויסן דאס קינד איז א ממזר. פארוואס? ווייל ווער איז מער מענטשן? אוודאי די רוב וועלט איז מער ווי די איינע חתן. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מסתמא גיי איך בתר רוב, דאס הייסט מסתמא דאס קינד איז פון איינער פון די גאנצע וועלט ווייל איך גיי בתר רוב, אויב אזוי דארף איך געבן דאס קינד א טיטל ממזר. מה שאין כן שמואל האט געהאלטן ניין, כ'מוז נישט געבן, כ'בין נאך אלץ מסופק, איך ווייס נישט באמת'דיג וועמען ס'איז, ס'קען דאך זיין ס'פון דעם חתן, און פאר דעם זאגן קלאר אויף הונדערט פראצענט דאס א ממזר דאס וויל איך נישט, ממילא ווייסטו וואס וועל איך עס רופן שתוקי. אבער ווייטער, וויבאלד קיינער זאגט זיך נישט, קיינער איז זיך נישט מודה, נאר אין אזא פאל, יעצט היות איך האב דא א global ספק אקעגן די גאנצע וועלט, including דעם חתן, יעצט הייב איך אן צו קלערן וואס איז דער קינד. אבל דיימא מיניה, לייגט רבא צו, און רבא זאגט אבל דיימא מיניה, אבער אויב איז זי געווען א פאל וואס זי האט זיך מתוודה געווען, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, יא זי איז מסכים איך בין די שולדיגע טאקע איך האב געוואוינט מיט מיין חתן, איז אף על גב דדיימא מעלמא, כאטשיג וואס באמת זי האט א שם פריצות אויף זיך, און יא די גאנצע יעדע איינער ווייסט שוין זי איז אביסל א, זי גייט צו אנדערע מענער אויכעט, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, בתריה דידיה שדינן ליה, נאכאלץ זאלסטו וויסן, ווי איך האב דיר פריער געזאגט, זאלסטו וויסן, די מינוט, און באמת קריגט ער זיך דא אויף די וועג וואס מען האט עס געלערנט, אויפן ערשטן וועג וואס מען האט געלערנט די ברייתא, דאס הייסט זאלסטו וויסן, ווי לאנג זי איז חשוד אויפן חתן, נישט חשוד, זי זאגט קלאר יא איך האב געוואוינט מיטן חתן, אבער זי איז אויך חשוד אויפן גאנצע וועלט זאגט רבא דאס גייט מיר נישט אן. ווי לאנג זי זאגט איך בין געווען מיטן חתן, נעם איך אן די ווערטער און פארדעם זאלסטו וויסן, אין ספק מוציא מידי וודאי, זי זאגט דאך קלאר יא איך האב געוואוינט מיטן חתן, וואס וועסטו מיר זאגן יא איך ווייס זי חשודה און אפשר קען זיין זי געוואוינט מיט אנדערע מענער, אין ספק מוציא מידי וודאי, און פארדעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אין אזא פאל קען איך זי נישט זאגן דאס קינד איז א פראבלעם דאס קינד איז א ממזר דאס קינד איז א שתוקי. אין אנדערע ווערטער, לאמיר עס צוזאם נעמען און לאמיר דאס קלאר אויפבויען יעצט. לפי די ערשטע לשון, ווייס איך קלאר, זי האט געטון אן עוולה, זי איז געוואוינט מיטן חתן. זאגט מיר רבא, okay, ענק צוויי האבן געוואוינט צוזאמען, און דו ביסט דאך א פרוי וואס איז חשודה, דא איז דא די מחלוקת רב מיט שמואל, וועלכע טיטל גיי איך געבן פאר דעם קינד? לפי די צווייטע לשון, די זעלבע מעשה. זיי ביידע זענען זיך מתוודה, יא מיר זענען געווען צוזאמען, און זי האט א טיטל זאלסטו וויסן זי וואוינט מיט אנדערע מענער. נאך אלץ זאגט רבא זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, אין ספק מוציא מידי וודאי, זי זאגט מיר קלאר זי איז געווען מיטן חתן, אויב אזוי נעם איך אן דאס קינד איז פונעם חתן. און דא קריגט זיך הייסט די רישא נישט די רישא, די ערשטע וועג וואס איך לערן די ברייתא, מיט די צווייטע וועג וואס וואס די ברייתא לערנט. און פארשטייט זיך, מ'האט שוין פריער מסביר געווען, אז אין אביי האט מען שוין לאנג געזען די חילוק דא צווישן די צוויי וועגן וואס מ'לערנט, די ערשטע מאל די ברייתא, אדער די צווייטע וועג וואס מ'לערנט די ברייתא. יעצט אמר רבא, זאגט רבא, מנא אמינא לה. לאמיר דיר אויסברענגען, ווי ווייס איך טאקע וואס איך האב דיר יעצט געזאגט? דאס הייסט, איך זאג דיר באמת דא צוויי דינים. איך זאג דיר די דין, ווען ביידע זענען זיך מודה מתוודה יא מיר האבן געוואוינט צוזאמען אלס חתן און כלה, plus זי איז א חשודה, ס'קען זיין זי איז געווען מיט אנדערע, זאגט רבא נע נע נע, זי האט נישט געוואוינט מיט אנדערע, זי איז געוואוינט מיט איר חתן דאס קינד איז כשר וישר, מה שאין כן ווען קיינער זיך נישט מתוודה, ביידע שטעלן זיך מיט א בלעכענעם פנים, מיר געווען צוזאמען נע וואס עפעס? און יעצט למעשה האב איך א ספק מיט וועם איז זי געווען צוזאמען, אויף דעם האב איך יעצט א ספק וועלכע נאמען גיי איך דאס געבן פאר'ן קינד, דאס הייסט דאס קינד איז זיכער נישט קיין כשר'ע קינד, שאלה נאר שתוקי צו אפשר גאר א ממזר, דא טרעפט זיך די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט רבא לאמיר דיר ברענגען א ראיה פון די משנה, דקתני ווייל אין אונזער משנה שטייט ילדה תאכל, דאס הייסט איך האב דא א פרוי, זי איז א בת ישראל, א כהן האט זי מפתה געווען, האט זי איבערגערעדט זאלן זיין צוזאמען מיט זי, האבן מיר געלערנט דארטן בשעת מעשה ווען די פשוט די כהן איז זי מפתה געווען, דאס געבט די בת ישראל נאכנישט קיין רעכט צו עסן תרומה, נאר דורך דעם וואס זי געהאט א קינד, האט זי דאך יעצט א קינד פונעם כהן, יעצט תאכל געזונטהייט קען זי גיין עסן. און אויף דעם קלערט רבא היכי דמי לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז געווען די מעשה דארטן, ווי אזוי איז געווען די מציאות דארטן. זאגט ער אז אילימא דדיימא מינה, אויב זאגסטו מינה, אויב זאגסטו אז וואס קלאר, יא זיי צוויי האבן זיך מסכים געווען, מיר האבן זיך מתוודה געווען, יא מיר האבן געוואוינט צוזאמען, און יעצט ווערט געבוירען א קינד, און יעצט זאג איך אה דאס קינד איז געבוירן מזל טוב יעצט מעגסטו עסן תרומה, ולא דיימא בעלמא, אבער חס ושלום זי איז א חשודה פון איינער מיט די אנדערע פון די רעשט פון די וועלט, ניין אוודאי האט זי נישט געוואוינט מיט זיי, איז צריכה למימר דתיכל, אז זי איז נישט קיין חשודה זי איז געוואוינט מיט עפעס א פרעמדע מענטש, און זי איז גאר מסכים יא איך האב געוואוינט מיט מיין חתן איך האב געטון אן עוולה, אבער נישט מיטן חתן מיטן מפותה, און זאגט יא איך האב געטון, יא טאקע מען האט מיך איבערגערעדט איך האב געטון אן עוולה, אבער זאלסטו וויסן איך האב געוואוינט מיטן מיטן מפותה מיט דעם כהן, מיט די רעשט פון די וועלט, ניין ניין איך בין נישט קיין חשודה חס ושלום איך בין נישט אזא סארט טיפ. איז דארף מען די משנה זאגן צריכה למימר דתיכול זי מעג עסן תרומה? דאס קען דאך נישט זיין, דאס איז דאך פשוט. אלא לאו דדיימא נמי מעלמא, נאר וואס די משנה וויל דיר קומען זאגן א חידוש, זאלסטו מיר וויסן, איך האב דא א בת ישראל וואס די כהן האט זי מפתה געווען, אבער זאלסטו וויסן זי איז סתם אזא חשודה, זי קען אויך זיין זי איז געווארן מיט אנדערע מענער אויכעט, און יעצט ווערט דא למעשה א קינד געבוירן, קומט יעצט מיר זאגן א ריזיגע חידוש זאלסטו וויסן, אה מען קען יעצט גיין עסן תרומה, ווייל איך קען אננעמען היות זיי צוויי זענען דאך מודה, זאלסטו וויסן יא דאס איז אונזערע קינד, איז ווייטער קען איך דיר זאגן ווי מען האט פריער געזאגט אז אין ספק מוציא מידי וודאי, און פארדעם זאלסטו וויסן דאס קינד איז טאקע א כהן, און דאס קינד מאכט די מאמע זי זאל מעגן עסן תרומה. קומט אויס, זי איז א פרוי וואס איז מודה, יא, כ'האב דא געטון אן עוולה, כ'האב געוואוינט מיט א כהן באיסור. יא, איך בין טאקע א פרוי וואס מ'איז מיר חושד אז איך זאל וואוינען מיט אנדערע, אויך באיסור. זאלסטו וויסן, ניין, קען איך אננעמען דאס קינד קומט פונעם כהן, דורך דעם קען זי עסן תרומה. און אויף דעם פירט רבא אויס, אויב אזוי, ומה התם, מה דאך דארטן ביי מפותה, דלהאי איסורא להאי איסורא, דאס הייסט, נישט מיטן כהן וואס האט זי מפתה געווען וואלט זי געמעגט וואוינען, נישט מיט די רעשט פון די וועלט מעג זי וואוינען, און נאך אלץ בתריה דידיה שדינא ליה, זאג איך פיין, אבער דאס קינד למעשה דאס קומט פון זי, פון זי וואס זי איז געוואוינט צוזאמען מיטן כהן, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעצט און ווייטער מעג זי עסן תרומה. איז הכא, דא אין אונזערע פאל, דלהאי איסורא ולהאי איסורא, דא ביים חתן, דלהאי איסורא ולהאי היתירא, סתם גיין זאגן, מיט די אנדערע מענער ווי זי געוואוינט, וואלט איך געווען א ניסה, מיט איר חתן וואלט געווען באמת א מותר, ווייל מדאורייתא בעצם, די מינוט ס'איז שוין געווען קידושין, איז זי בעצם okay מדאורייתא, נאר ס'איז איסור דרבנן אפשר, איז לא כל שכן. דאס הייסט אזוי, מה דאך אין א פאל ווען די כהן האט זי מפתה געווען, נישט מיטן כהן וואלט זי געמעגט וואוינען און נישט מיט די רעשט פון די וועלט וואלט זי געמעגט וואוינען, און נאך אלץ זאגט ער זאלסטו וויסן זי געוואוינט מיטן כהן, זי זאגט יא איך האב געוואוינט מיטן כהן איז אלעס פיין, איך זאג דאס קינד קומט פונעם כהן, איז אוודאי און אוודאי, דאס הייסט זי באמת האט א שטיקל פריצות אויף זיך, ווייל דו זעסט דאך זי איז געוואוינט מיטן כהן וואס זי האט נישט געמעגט וואוינען מיט אים, און נאך אלץ זאג איך, איך ווייס דו האסט א שטיקל פריצה אויף דיר, איך זעה דו האסט געטון די מורא'דיגע עוולה, און איך ווייס דו ביסט חשודה אויפן גאנצן וועלט, אבער דאך, איך ווייס דו זאגסט מיר קלאר ביסט געווען מיטן כהן, אין ספק מוציא מידי וודאי, ענק צוויי זענען געווען צוזאמען, דאס קינד קומט זיכער פונעם כהן. איז כל שכן וכל שכן, אויב איז זי געוואוינט מיט איר חתן, וואס איך קען זי נישט געבן דעם טיטל פריצה אויף דעם, ווייל בעצם מדאורייתא מעג זי וואוינען צוזאמען, און וואס, וועסטו יעצט חושד זיין זי געוואוינט מיט די רעשט פון די וועלט? אוודאי נישט. נאר וואס, כ'זאג אוודאי דאס קינד קומט פונעם חתן. און אויב אזוי זעה איך עס קלאר זאגט רבא קוק אהער. די מינוט וואס איך האב די אפאר וואס זי איז זיך מודה ומתוודה, און זי זאגט יא כ'האב געוואוינט מיטן חתן, אפילו זי האט א שם פריצה אויף זיך, זאלסטו וויסן איך איגנאריר די גאנצע וועלט איך זאג דאס קינד קומט פונעם חתן. און אז דאס קינד קומט פונעם חתן, מיינט דאס קינד איז א כשר'ע קינד. מיינט דאס אז ס'נישט דא דא קיין מחלוקת צווישן רב און שמואל וועלכע טיטל גיי איך געבן פאר דעם קינד, דאס קינד איז א כשר'ע קינד. און ממילא זאגט רבא זאלסטו וויסן, ברענג איך דיר א ראיה פון אונזערע משנה ווי איך האב דיר געלערנט אז יעדע פאל וואס זיי זענען זיך מודה ומתוודה, יא מיר האבן געוואוינט צוזאמען, אבער דאך זי איז א פרוי וואס מ'איז איר חושד, נאך אלץ זאלסטו וויסן זעה איך א ראיה פון תרומה, אז למעשה קען איך אננעמען דאס קינד קומט פון דעם מאן וואס זיי זענען טאקע געווען צוזאמען, אין אונזערע פאל פונעם חתן, און ממילא דארף איך נישט געבן עפעס טיטלעך פאר די קינד, ממזר, שתיקה, ניין ס'איז אלעס פיין דאס קינד איז א כשר'ע קינד. אבער מיר ווייסן דאך ס'איז יא דא ערגעץ א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. ווי איז די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל? אלא מאי די מחלוקת איז טאקע נאר אין א פאל וואס קיינער איז זיך נישט מודה ומתוודה, אין א פאל וואס יעדער איינער איז א חלק פונעם ספק, ס'קען זיין זי איז געוואוינט צוזאמען מיט איר חתן, ס'קען זיין זי איז געוואוינט צוזאמען מיט א פרעמדע מאן, כ'האב נישט קיין אהנונג מיט וועם זי איז געוואוינט צוזאמען, אין דעם פאל זאגט איך יעצט okay. יעצט ווייס איך שוין וואס צו טון, איז דארף איך גיין לפי די רוב, איז די שאלה איז יעצט, געב איך דא א טיטל ממזר, געב איך א טיטל שתיקה, דאס קען מען שוין קלערן יעדער איינער פארוואס ער איז געגאנגען מיט זיין מהלך, אבער די געדאנק איז נאר אין אזא סארט פאל, וואס די ספק איז, סיי דעם וואס מיר סוספעקטן וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען, אבער קיינער איז זיך נישט מתוודה, סיי די רעשט פון די וועלט, דא טרעפט זיך די מחלוקת צווישן רב און שמואל, וועלכע טיטל גיי איך געבן פאר דעם קינד. און ממילא זאגט רבא זאלסטו וויסן, האסטו יעצט א קלארן בילד ווי איז יא דא מחלוקת און ווי איז נישט דא קיין מחלוקת. יעצט למעשה אביי איז זיך חולק און אביי זאגט אמר ליה אביי לעולם אימא לך זאלסטו וויסן איך בין נישט מסכים מיט דעם, און אביי זאגט זאלסטו וויסן כל היכא דדיימא מעלמא, יעדעס מאל ווען די פרוי איז דיימא מעלמא, דאס הייסט זי איז suspected אז ס'קען זיין זי איז געווארן מיט אנדערע מענער סתם פון די וועלט, אף על גב דדיימא מיניה, אפילו ווען איך ווייס קלאר אז זי געוואוינט צוזאמען מיט איינעם, לאמיר זאגן מיט איר חתן, זאלסטו וויסן, נאך אלץ דארטן אמר רב הולד ממזר, נאך אלץ האט רב געזאגט זאלסטו וויסן הולד ממזר. אין אנדערע ווערטער קריגט זיך אביי און אביי זאגט ניין זאלסטו וויסן, אפילו אין א פאל וואס איך ווייס זייער קלאר זי האט געוואוינט צוזאמען מיטן חתן, און זי איז suspected קען זיין זי געוואוינט מיט אנדערע מענער. זאג איך דיר נישט אה זאלסטו וויסן ס'איז פיין, די קינד קומט זיכער פונעם חתן דאס קינד איז א כשר'ע קינד. ניין ניין ניין, דאס קינד האט א ממזר טיטל. אדער לפי שמואל, דאס קינד האט א שתיקה טיטל. אבער על כל פנים אפילו באמת איך קען זאגן okay איך ווייס ענק זענען דאך געווען צוזאמען, אויב אזוי לאמיר דאס תולה זיין אויף די relationship. זאגט אביי ניין זאלסטו וויסן, איבעראל איז דא די מחלוקת, אין דעם פאל איז אויך דא די מחלוקת, און אוודאי און אוודאי אויב קיינער איז זיך נישט מודה איז אוודאי אוודאי דארטן איז אויך דא מחלוקת. איי איך האב דאך א פראבלעם מיט די משנה, איי מתניתין, וואס פון די משנה לגבי תרומה האט מען דאך געזען קלאר פארקערט, דארטן זעה איך דאך אז הגם זי האט קלאר געוואוינט מיטן כהן, און נאך אלס, זי איז זי איז א פרוי וואס איז חשודה אויפן גאנצע וועלט. זאגסט מיר דאך דארט מיט תרומה אז ווען די קינד איז געבוירן מעג זי עסן תרומה, מיינט עס דאך אז די קינד קומט פונעם כהן. זעה איך דאך קלאר אז די משנה האט געהאלטן אז יעדעס מאל ווען איך ווייס קלאר מיט וועם זי האט געוואוינט, plus זי איז אויך א חשודה אויפן רעשט פון די וועלט, זאג איך ניין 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 דאס קינד קומט פון דעם וואס זי האט געוואוינט מיט, און פאר דעם ווען דאס קינד ווערט געבוירן וועט זי מעגן עסן תרומה. לכאורה ווי שטימט דאס מיט דיך אביי? און אויף דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן נע, דו האסט פאלש פארשטאנען די משנה, נישט אין דעם פאל רעדט די משנה, די משנה רעדט אין א פאל בלא די מכלל. איך ווייס נישט צו זאגן בכלל זי איז יא חשודה נישט חשודה, אויב אזוי האסטו מיר געפרעגט וואס די חידוש אויב אזוי אז איך האב נישט קיין טיטל חשודה אויף זי און איך ווייס קלאר זי איז געוואוינט מיטן כהן, וואס דארף די משנה מיר זאגן אה די כהן האט געוואוינט מיט א פרוי וואס איז נישט חשודה און זיי האבן יעצט געהאט א קינד, מזל טוב דאס קינד איז געבוירן זי מעג עסן תרומה. וואס איז די גרויסע חידוש ווי ליגט די חידוש אין דעם? נו אוודאי, זי איז דאך נישט קיין חשודה. אויף דעם די חידוש איז ניין זאגט אביי זאלסטו וויסן ס'ליגט יא א חידוש אין דעם. ווי ליגט די חידוש? די פאקט אז זיי זענען נאר געווען איינמאל צוזאמען, וואלט איך יעצט אפשר געמיינט okay היות זיי זענען דאך נאר געווען איינמאל צוזאמען מיינט עס צו זאגן okay פון איינמאל קומט נישט ארויס קיין קינד, און אויב אזוי מוז זיין ערגעץ איז דא עפעס אלטע חשבונות אלטע זאכן אלטע עוולות וואס זיי האבן דא געטון, און אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי איך האב נישט מורא פון דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן זי האט נישט קיין שם פריצה, זי איז געווען צוזאמען מיטן כהן אפילו עס נאר איין מאל, ס'איז פיין דאס קינד קומט פונעם כהן און פון דעם פון יעצט און ווייטער מעג זי עסן תרומה. ממילא מען קוקט יעצט אויף די chart קען מען קלאר זען ווי טרעפט זיך די מחלוקת צווישן די ערשטע מהלך, די מחלוקת צווישן די צווייטע מיט די צווייטע מהלך און קלאר זען וואס די שיטות זענען. ס'איז א שטיקל א complicated שטיקל ווען מען זעט אפשר דאס בילד עס זיין אפשר אביסל לייכטער צו פארשטיין און צו אויס'חשבונ'ען פונקטליך ווער האלט וואס אין וועלכע פאל. האבן געלערנט אין די משנה ווייטער, די משנה איז געשטאנען העבד פוסל משום ביאה, האבן געזאגט אז דער עבד ער פסל'ט משום ביאה, דאס ווייסט מען שוין לאנג, דאס האבן מיר שוין לאנג ארויסגעלערנט, ער איז נישט איינער וואס קען מאכן א פרוי א גרושה אדער אלמנה, האבן געזאגט זאלסטו וויסן די מינוט וואס א בת כהן זי האט חתונה מיט א עבד אוודאי פארלירט זי דעם כח צו עסן תרומה. האט מען אבער געזאגט אז נישט נאר דער עבד, נאר וואס זאלסטו וויסן אבער דער אייניקל, אויב זי האט א אייניקל וואס איז א בת, דאס הייסט זי איז א בת כהן, און זי האט א אייניקל וואס ער איז א עבד, אויף דעם האט מען געזאגט זאלסטו וויסן אז אינו פוסל, דאס הייסט ווען דער עבד איז א אייניקל, פסל'ט דאס נישט די באבע, און די באבע זי קען ווייטער עסן תרומה. היות זי איז דאך א בת כהן, פאלט זי צוריק צו איר טאטן שטוב. אבער איין מינוט, דו האסט דאך חתונה געהאט מיט א ישראל, און דער ישראל האט דאך א אייניקל, פרעג איך איר איין מינוט, ווער איז דער אייניקל? אה, דער אייניקל איז א עבד. אויף דעם האבן געלערנט אין משנה, אה, דער עבד איז, דער אייניקל איז א עבד, קענסטו איגנארירן, דאס הייסט נישט קיין אייניקל, ס'איז אלעס פיין און וואויל, זי פאלט צוריק צו איר טאטן, און פון דעם קען זי ווייטער עסן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא וואס איז טאקע די סיבה אז דער אייניקל עבד ער שטערט נישט פאר די באבע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר קרא די תורה זאגט אונז האשה וילדיה תהיה דאס הייסט די תורה זאגט אונז יעדעס מאל ווען ס'קומט צו א עבד האשה וילדיה תהיה לאדוניה אין אנדערע ווערטער ס'האט גארנישט מיט זי איינגעלייגט א עבד האט נישט קיין יחוס ממילא קען איך נישט זאגן אה ס'איז א אייניקל פון די באבע ניין האשה וילדיה תהיה לאדוניה און ממילא האט עס גארנישט מיט די באבע איינגעלייגט, דאס הייסט נישט קיין אייניקל, קומט אויס ווייטער, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, מיט א ישראל, אבער היות זי איז א בת, בת כהן, זי איז דאך א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, היות זי האט נישט קיין זרע, און די אייניקל דאס הייסט נישט קיין זרע, ווי מ'זעט דאך דא פונעם פסוק אשה וילדיה תהיה לאדוניה, אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין אייניקל, הייסט זי האט נישט קיין קינדער פונעם ישראל, זי האט נישט קיין זרע פונעם ישראל, פאלט זי צוריק צום טאטן, ושבה אל בית אביה און דארטן קען זי ווייטער עסן תרומה. האבן געלערנט אין משנה אויכעט אז א ממזר פוסל ומאכיל, אז ווען איך זאל האבן א אייניקל וואס די אייניקל איז א ממזר, איז סיי טאמער זי איז א בת כהן דעמאלס פוסל די ממזר פסל'ט די באבע, דאס הייסט זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, זאגט זי קוק מיין מאן איז געשטארבן, מיין טאכטער איז געשטארבן, אויב אזוי איך מעג צוריק עסן תרומה, זאגן זיי ניין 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 דו האסט דאך אן אייניקל, יא אבער זי זאגט די אייניקל ער איז א ממזר, זאג איך פיין, אבער די אייניקל איז א אייניקל, איי עס איז א ממזר, א ממזר מאכט נישט אויס אייניקל, און מילא דו בת כהן, דו האסט באמת יא געהאט זרע פונעם ישראל, און אויב זאלסטו וויסן מעגסטו נישט עסן תרומה. פארקערט אויך, און מאכיל. זי איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, איר מאן האט זי פארלוירן, איר זון האט זי שוין פארלוירן, איר טאכטער האט זי שוין פארלוירן, זאגט זי okay, איין מינוט, איך ווער צוריק א ישראל, זאגט מען זי ניין ניין ניין, דו ווערסט נישט צוריק א ישראל, דו האסט אן אייניקל, זאגט זי יא אבער די אייניקל איז א ממזר, כ'ווייס, ס'שטערט מיר נישט, א ממזר דאס הייסט נאך אלץ א אייניקל, פארדעם זאלסטו וויסן, ומאכיל, דו אלס בת ישראל, היות דו האסט חתונה געהאט צו א כהן, און דו האסט דאך אייניקלעך פון דעם כהן, הגם ס'איז טאקע א ממזר, זאלסטו וויסן מאכיל קענסטו ווייטער עסן תרומה. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, שטייט אין פסוק וזרע אין לה, אין לי אלא זרע, ווייס איך נאר אז וואס, זי האט נישט קיין קינדער, דאס הייסט, די תורה זאגט אונז, זי איז א בת ישראל וזרע אין לה, איז דעמאלטס גייט זי צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, so די שאלה איז אויף וויפיל דורות גייט עס אראפ? אויף דעם זאגט די גמרא, זרע זרע מנין, ווי ווייס איך אז אייניקלעך דאס הייסט נאכעט, דאס הייסט דא רעדט מען פארקערט אז זי איז א בת כהן און זי האט אייניקלעך וואס מאכן זי כלה, אבער די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, ווען זי איז א בת ישראל און זי האט אייניקלעך, ווי ווייס איך אז די אייניקלעך העלפן זי? ווייל לכאו' די תורה זאגט מיר נאר וזרע אין לה, אבער די אייניקלעך לכאו' ווייס איך נישט. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אה, ס'איז דא די איבעריגע ווארט, ווייל תלמוד לומר וזרע אין לה, די אין שטייט מלא, דאס הייסט א' י' ענדע נ', באמת וואלט דא קענט שטיין א' נ', so די י', ס'איז געשריבן געווארן א וועג פון מלא, so די תורה וויל דיר עפעס צולייגן זאלסטו וויסן. איך ווייס איך האב דיר נאר געשריבן וזרע אין לה, אבער איך מיין נישט נאר צו זאגן די ערשטע generation, דאס הייסט איך מיין צו זאגן מיט די אייניקלעך אויכעט, מכל מקום. אויף דעם זאגט די גמרא אין לי אלא זרע כשר, אפשר מיינסטו נאר זרע כשר, זרע פסול מנין, ווי אונזערע פאל למשל דא א ממזר, אפשר די ממזר וועט נישט העלפן פאר די באבע, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, תלמוד לומר וזרע אין לה, די אין, די די איד, קען איך דרש'נען, אין לה, כאילו, זיי בודק זי, גיי קריך טיף טיף, נישט חילוק וואס פאר סארט קינד ס'איז, ס'איז למעשה א קינד, ס'איז למעשה א אייניקל, ס'איז למעשה משפחה דיינע, אפילו ס'איז א ממזר, דאס וועט דיך אויך העלפן אדער קאלע מאכן. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך קען דאך נישט נעמען צוויי זאכן לערנען פונעם זעלבן איד, והא אפיקתיה לזרע אזרע, איך האב דאך שוין גענוצט די ואין לה צו זאגן אז אייניקלעך ווערן אויך א חלק פונעם חשבון, so ווי קענסטו מיר יעצט זאגן אה, איך לערן נאך א זאך אז אין מיט דעם, זיי מעיין ריכטיג זוך אפילו any סארט אייניקלעך דאס הייסט א אייניקל. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע איך קען נישט האבן צוויי לימודים פון איינס, און וואס איך לערן פון זרע אין לה זע איך טאקע זיי מעיין, קריך אריין, יעדע זאך וואס הייסט א קינד א אייניקל דאס איז פיין. ווי ווייס איך אבער די אייניקלעך? אויף דעם זאגט די גמרא, זרע זרע לא איצטריך קרא, אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין פסוק, ווי מען גייט לערנען מיט שם דף סמך בית, אדער מען האט שוין געלערנט, דף איז די סמך בית איז עס, מען האט שוין געלערנט אז בני בנים הרי הן כבנים, אז אייניקלעך ווערן אנגערעכנט אזוי ווי בנים, און ממילא פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין פסוק, so כי איצטריך קרא ווען דארף איך יא האבן א פסוק, לזרע פסול, דאס איז נאר פאר זרע פסול, און פאר דעם וואס די תורה זאגט מיר וזרע אין לה, אין איז עיין, זיי מעיין, זוך, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו זרע פסול הייסט אויכעט. ווי ווייס איך אז אייניקלעך, דאס האבן מיר שוין געלערנט, אז זאלסטו וויסן אז בני בנים הרי הן כבנים. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, כמאן, איז אין די משנה געשטאנען, האט מען געהאט א פאל וואס איך זאל האבן דארטן קינדער פון א עבד, קינדער פון א גוי, און מען רופט עס אן דאס קינד איז א ממזר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דאס קינד איז א ממזר? דאס הייסט, איך פארשטיי ווען די מאמע איז געווען א אשת איש, און זי האט געוואוינט מיט איינעם פון די חייבי כריתות, איז אוודאי כולי עלמא מודה, חייבי כריתות זאלן וואוינען צוזאמען, אוודאי זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א ממזר. אדער לאמיר זאגן, זי איז סתם א פרוי וואס האט געוואוינט מיט איינער פון די siblings, מיט א טאטע איינער פון די חייבי כריתות, ווייטער, חייבי כריתות מאכט אייביג א ממזר, דאס איז קלאר. נאר דו זאגסט מיר מיט א גוי, וואס א גוי איז באמת א לאו, אדער מיט א עבד, וואס באמת איז א לאו, ווי רשי ברענגט די פסוקים, רשי זאגט עובד כוכבים, לא תתחתן איז די איסור, ועבד איז לא תהיה קדשה, דאס הייסט באמת נאר א לאו, און דאך זאגסט מיר פון א לאו קומט ארויס א ממזר, און אויף דעם וויל די גמרא פרעגן, אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן כמאן, וועמענס שיטה איז דאס? עס איז דאך נישט יעדער איינער מסכים צו דעם. און אויף דעם קלערט ער וואס כרבי עקיבא, לכאו' כרבי עקיבא, דאמר יש ממזר מחייבי לאוין, גייט עס נאר לפי שיטת רבי עקיבא, וואס ער האט מיר געזאגט אז יש ממזר מחייבי לאוין, ווייל לכאורה מיט יעדעם איינעם קלאפט עס נישט, חכמים וואלט עס נישט געקלאפט, און ס'האבן געהאט דארט שיטת רבי, עטליכע שיטות האבן געהאט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן אפילו תימא רבנן, אפילו רבנן זענען אויכעט מסכים אז בעובד כוכבים ועבד מודי, ס'הייסט טאקע זיי האלטן נארמאל נאר חייבי כריתות מאכט א ממזר, אבער זאלסטו וויסן ביי עבד אדער עובד כוכבים, אפילו חכמים זענען אויכעט מסכים, ווען א אידיש מיידל זאל גיין וואוינען מיט אזא סארט מענטש ווי מיט א עבד אדער מיט א גוי, זאלסטו וויסן זענען זיי אויכעט מסכים אז דאס קינד איז טאקע א ממזר. ווי ווייס איך דאס? דערציילט די גמרא, דכי אתא רב דימי, ווייל ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, האט ער איבערגעזאגט אז אמר רבי יוחנן, אמר רבי יצחק בר אבדימי משום רבינו, דאס איז רבי, וואס רבי בעצם האט געהאלטן ווי שיטת חכמים, האט ער קלאר געזאגט אז עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, הוולד ממזר. רבי מיט שיטת חכמים גייען דאך צוזאמען, און פאר דעם זאלסטו וויסן זעה איך אז ס'איז דא אן exception, נארמאל ביסטו טאקע גערעכט, זייערע שיטה איז געווען, חייבי כריתות דאס מאכט א ממזר, לאווין מאכט נישט קיין ממזר, אבער זאלסטו וויסן, ביי עובד כוכבים מיט א עבד האבן זיי געהאלטן זאלסטו וויסן, הולד ממזר, ממילא ווען אונזערע משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז געווען אזא סארט מעשה, און דאס קינד איז א ממזר און דאס האבן מיר גערעדט יעצט וואס איז די הלכה פון די ממזר לגבי די באבע, האבן מיר גערעדט וועלכע ממזר, אה דורך א עבד, דורך א גוי, דאס איז נישט נאר שיטת רבי עקיבא, כולי עלמא מודה צו דעם זאלסטו וויסן הולד ממזר, ווייל אין דעם פאל איז יעדער איינער מסכים. האבן מיר געהאט די סוף פון די משנה, וואס די משנה האט אונז געברענגט א פאל, וואס איך האב דא געהאט א פרוי וואס זי האט נישט געקענט עסן תרומה דורך איר אייניקל, מען האט געזאגט אפילו די אייניקל איז באמת א כהן גדול, האסט אמאל וואס א אייניקל קען מאכן קאלע פאר די באבע, און אפילו די אייניקל איז נישט סתם עפעס א אייניקל, די אייניקל איז א כהן גדול אייניקל, זאלסטו וויסן, דער קען קאלע מאכן פאר די באבע. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט כהן גדול פעמים שפוסל, און אויף דעם זאגט די גמרא, אונז האבן טאקע געהאט די פאל פון די משנה, קען מען צוהערן נאכאמאל די פריערדיגע שיעור זעהן פונקטליך די מעשה וואס איז געווען דארטן, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא ברענגט מיט א קליינע שינוי אביסל אנדערש די גאנצע מעשה, ווי די ברייתא זאגט אונז תנו רבנן, הריני כפרת בן בתי, כוזא, וואס ער איז סתם אזוי ווי א כלי חרס, א קליינע זאך, די ממזר, שמאכילני בתרומה, וואס דורך אים קען איך יא עסן תרומה, איז דער ממזר, ער קען מיך מאכיל זיין תרומה, אבער ואיני כפרת בת בתי כדא, כדא מיינט א גרעסערע כלי, א כלי חרס, א חשוב'ע זאך, דאס הייסט די כהן גדול, שפוסלני מן התרומה, וואס ער מאכט מיר פסול פון די תרומה. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין לאמיר דאס קלאר אנקוקן דעם פאל. דאס הייסט אזוי, איך קען דא האבן א בת ישראל וואס זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, אלעס פיין און וואויל, די מינוט וואס זי האט חתונה מיטן כהן, אוודאי זי מעג עסן תרומה. צוזאמען האבן זיי געהאט א טאכטער, איז ווייטער יעצט אפילו ווען דער כהן וואלט געשטארבן, מעג זי נאך אלץ ווייטער עסן תרומה, ווייל זי האט יעצט זרע פונעם כהן. איז געגאנגען די טאכטער און זי האט חתונה געהאט צוזאמען מיט א עבד, חתונה געהאט מיט א גוי, און אויף איינמאל קומט זיך, איין מינוט, זי האט קינדער, דאס קינד לאמיר זאגן דעם זון, ער איז יעצט א ממזר. יעצט ווילאנג דער כהן לעבט, ווילאנג די אשת כהן, איר טאכטער לעבט, איז אוודאי די באבע לאמיר זי רופן, זי אוודאי מעג עסן תרומה, פאר זי איז נישט קיין שום פראבלעם. יעצט וואס איז געשען איז, די כהן איז געשטארבן, די טאכטער זי איז געשטארבן, און אויף איינמאל טרעפט זיך די באבע אליינס אויפן וועלט, קלערט זי מעג איך עסן תרומה צו מעג איך נישט עסן תרומה? און אויף דעם האבן מיר דאך געלערנט, יא, אוודאי זי מעג עסן תרומה, היות זי האט דאך זרע פונעם כהן, און זי האט אייניקלעך פונעם כהן. עס צו זאגן איין מינוט, די אייניקל איז א ממזר, האבן דאך יעצט געלערנט, אייניקל א ממזר איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'הייסט למעשה זרע, איז פאר דעם די באבע זי מעג ווייטער עסן תרומה. איז אבער יעצט געגאנגען די באבע, זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, זי וויל נאכאמאל האבן א מאן, האט זי חתונה געהאט צו א ישראל, די מינוט וואס זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, פארלירט זי יעצט דעם כח, זי מעג נישט עסן תרומה, דו ביסט יעצט געווארן א אשת ישראל. יעצט וואס איז געשען איז, מיטן ישראל האט זי גאר געהאט קינדער, זי האט געהאט א טאכטער מיט אים, איז די טאכטער געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א כהן, איז די טאכטער קען יעצט אנהייבן צו עסן תרומה ווייל זי איז אשת כהן. יעצט די מיט צוזאמען מיטן כהן האבן זיי געהאט א זון, און דער זון איז גאר געווארן די כהן גדול. יעצט למעשה וואס איז געשען דא איז, די כהן 'ס ווייב איז געשטארבן, די צווייטע מאן פון די באבע איז איז אויך געשטארבן, און אויף איינמאל טרעפט זיך ווייטער די באבע אליינס אויפן וועלט, אן קיין מאן, נישט די כהן האט זי, און נישט דער ישראל האט זי. און נישט נאר דאס, פונעם ישראל, די קינד וואס זי געהאט מיטן ישראל האט זי אויך שוין נישט. און דא יעצט די שאלה איז מעג די באבע אנהייבן צו עסן תרומה צו נישט? און אויף דעם זאגט די ברייתא תנו רבנן הריני כפרת בת בתי כוזא כאילו כוזא דאס הייסט די שוואכערע די ממזר מיט דעם געב איך זיך אן עצה ער איז גוט פאר מיך שמאכילני ווייל ווען איך וואלט נאר געהאט מיין אייניקל דעם ממזר זאלסטו וויסן וואלט איך יעצט געמעגט עסן תרומה. פארוואס? ווייל איך האב חתונה געהאט מיטן כהן, די כהן האב איך צוזאמען האבן אונז געהאט אייניקלעך, אויב אזוי, הגם איז א ממזר מאכט נישט קיין שום פראבלעם מעג איך עסן תרומה. נאר היות וואס איך האב דאך חתונה געהאט מיט א ישראל אויכעט, און מיטן ישראל האב איך געהאט אייניקלעך, און גראדע די אייניקלעך איז נישט סתם עפעס א אייניקל, ער איז גאר געווארן כהן גדול, יא ס'איז זייער פיין און וואויל, אבער זאלסטו וויסן ואיני כפרת בת בתי כדא, אבער די טאכטער, די זון פונעם טאכטער, וואס איך האב צוזאם געהאט מיטן ישראל, דער כהן גדול, ער פארקערט, ער איז די כדא, דער חשוב'ער, ער מאכט מיר גאר פראבלעמען, שפסלני מן התרומה. ווייל דורך דעם וואס איך האב יעצט געהאט קינדער מיטן ישראל צוזאמען, דורך דעם וואס איך האב יעצט אייניקל מיטן ישראל צוזאמען, קומט דאך אויס אז מיין מערדזש מיטן ישראל צוזאמען דאס בלייבט לעולם ועד, ווייל ס'איז דא קינדער, ס'איז דא אייניקלעך דארטן, יעצט הגם די קינדער טאקע געשטארבן אבער אייניקלעך האב איך דא איבעריג, קומט אויס דא די ironically אז די כהן גדול מאכט א פראבלעם פאר די באבע דורכן כהן גדול ווייל ער איז דא מעג די באבע נישט עסן תרומה. ווייל וואלט נאר די ממזר געווען וואלט די באבע געמעגט עסן תרומה, און אויף איינמאל טרעף איך זי דא מיט א כהן גדול וואס איז זייער חשוב זי האט טאקע א כהן גדול, פון די אנדערע זייט מאכט ער זי קאלע, דאס האט אז זי האט יעצט אייניקלעך פונעם ישראל, פאלט זי מער נישט צוריק צו די כהן זייט, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען זי נישט עסן קיין תרומה. איז האבן דא די זעלבע מעשה באמת אדער ענליכע מעשה וואס געווען אין די משנה, נאר מיט א משהו שני, און זי זאגט כאילו ironically אז די ממזר דער וואלט מיר געהאלפן, מה שאין כן די כהן גדול, פארקערט דאס וואלט מיר קאלע געמאכט. און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט די זיבעטע פרק פון די מסכתא, הדרן עלך אלמנה לכהן גדול, מזל טוב, האבן מיר געענדיגט דעם זיבטן פרק. און מיט דעם לאמיר אנהייבן דעם נעקסטן פרק, די אכטע פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, הערל וכל הטמאים לא יאכלו בתרומה. מיר גייען ווייטער מיט דעם מהלך, לאמיר ווייטער רעדן דא פון תרומה, און לאמיר זיך אביסל מער פארטיפן אין דעם. א מענטש וואס איז א ערל, ער האט זיך נישט גע'מל'ט, נישט ווייל ער האט נישט געוואלט, פשוט ער האט נישט געקענט זיך מל'ן. א גאנצע משפחה איז שוין געשטארבן דא, דריי ברידער זענען שוין געשטארבן, און דער פערדער זאגט איין מינוט, איך קען זיך נישט מל'ן. יעצט ער איז א כהן, און ער זאגט איין מינוט, כהן בין איך אבער, לאמיך כאטשיג עסן תרומה, און אויף דעם די הלכה איז ניין, דו קענסט נישט עסן תרומה, היות ביסט נישט גע'מל'ט, קיין תרומה מעגסטו נישט עסן. אזוי אויך דער כהן עסט טמא, קענסט נישט עסן קיין תרומה, און פאר דעם זאגט די משנה, הערל וכל הטמאים, לא יאכלו בתרומה, זיי קענען נישט עסן קיין תרומה. נשיהם ועבדיהם, וואס איז אבער די פרוי פונעם כהן? וואס איז אבער מיטן עבד פונעם כהן? זיי אוודאי יאכלו בתרומה, זיי קענען יא עסן תרומה. דער כהן, ער האט אויף זיך א טעכנישע פראבלעם, גיי דיך מל'ן ביסטו מסודר, גיי דיך מטהר זיין ביסטו מסודר. so דער עבד, עבד איז א עבד פון א כשר'ע כהן, און ממילא האט מען שוין געלערנט קנין כספו, דאס מיינט נישט נאר די עבד נאר די פרוי אויכעט, זיי אוודאי מעגן עסן תרומה. און מילא הגם די כהן אליינס מעג נישט, זי אדער די עבד מעג יא ווייל ער האט נאר א טעכנישע פראבלעם, א זאך וואס ער קען פאררעכטן, די מינוט ער האט עס פאררעכטן וועט ער אויכעט מעגן, איז מעגן זיי שוין א גאנצע צייט עסן תרומה. ברענגט די משנה נאך א דין, פצוע דכא כרות שפכה, שוין זעהן וואס דאס מיינט צו זאגן, חברה וואס קענען נישט האבן קיין קינדער, ווי די תורה זאגט אונז לא יבא בקהל, איז הן ועבדיהן יאכלו, זיי מיט זייערע עבדים, זיי מעגן עסן, הגם חתונה האבן קענען זיי נישט. ער איז א כרות שפכה, ער איז א פצוע דכא חתונה האבן קען ער נישט, אבער א דין כהן איז ער, און אז ער האט א דין כהן מעג ער עסן, און נישט נאר דער עבד קען אויכעט עסן. אבער ונשיהם לא יאכלו, אבער זאלסטו וויסן די פרויען וואס זיי האבן חתונה געהאט, היות ער מעג דאך נישט קומען לקהל, איז בעצם דער שידוך צווישן זיי צוויי דאך געווען באיסור, און אויב זאלסטו וויסן זיי, זיי אוודאי די פרויען קענען נישט עסן תרומה. אבער ואם לא ידעו משנעשה פצוע דכא כרות שפכה, אויב בשעת'ן חתונה האבן זיי חתונה געהאט כשר'ערהייט, נאר שפעטער איז דאס געשען, און זייט ס'איז געשען זענען זיי נאך קיינמאל נישט געווען צוזאמען, אין אזא פאל זאלסטו וויסן הרי אלו יאכלו, איז אוודאי אין אזא פאל קענען זיי יעצט ווייטער עסן תרומה, אבער ווייטער, זיי טארן נישט זיין צוזאמען, און פארדעם ווילאנג זיי זענען נישט צוזאמען אין אזא סארט פאל הרי אלו יאכלו. זאגט די משנה ואיזו פצוע דכא, בכלל באשרייב מיך וואס מיינט א פצוע דכא, און אויף דעם זאגט די משנה כל שנפצעו הביצים שלו, אז ס'איז קאלע געווארן זיינע ביצים, ואפילו אחת מהן אפילו עס איז נאר איינס פון זיי, וכרות שפכה, כל שניכרת הגיד, אז טאמער ס'איז אפגעהאקט געווארן דאס גיד, אבער ואם נסתיימה העטרה, אויב די גיד איז נאך דא, אבער פון אויב די קעפל פון אויבן דאס איז אראפגעפאלן, דאס הייסט דאס איז אפגעהאקט געווארן, איז אפילו כחוט השערה, אפילו עס איז ממש נאר דא כחוט השערה דארטן פון די קעפל, ווילאנג די עטרה איז דא, כשר, דעמאלס הייסט א כשר איד, און דעמאלס איז אלעס פיין, הייסט עס נישט קיין כרות שפכה. זאגט די הייליגע גמרא, תניא אמר רבי אלעזר, מנין לערל שאין אוכל בתרומה, די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן זאלסטו וויסן א ערל קען נישט עסן תרומה, ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא שטייט אין פסוק, לאמיר דיר ברענגען דא א גזירה שווה, נאמר תושב ושכיר בפסח, ביי קרבן פסח שטייט די ווערטער תושב ושכיר, ונאמר תושב ושכיר בתרומה, אזוי אויך ביי תרומה שטייט עס אויך, איז לאמיר דא מאכן א גזירה שווה. און איך זאג דיר אזוי, מה תושב ושכיר האמור בפסח ערל אסור, אזוי ווי דארטן זעה איך דאך, די תורה זאגט אונז ביי קרבן פסח, וכל ערל לא יאכל בו, דאס הייסט אפילו ביסט א תושב, תושב מיינט צו זאגן א עבד עברי, וואס ארבעט ביי א איד, און ווייטער בעצם וואלט ער געדארפט ארויסגיין, נאר ער האט זיך האט זיך דורך געבויט דאס לאך, און ער גייט בלייבן לענגער, גייט בלייבן ביז יובל. אדער לאמיר זאגן דו האסט א שכיר מיינט ער איז א עבד עברי, ער איז א איד, אלעס פיין און וואויל, נאר גראדע האט זיך געדארפט פארקויפן, לאמיר זאגן שולדיג האט גע'גנב'עט, וועגן דעם האט ער זיך געדארפט פארקויפן, אבער ער איז נאר פארקויפט אויף די געוויסע יארן, ביז שמיטה, שמיטה וועט ארויסגיין. די אלע סארט מענער זאלסטו וויסן זאגט מיר די תורה וכל ערל לא יאכל בו, מאך א גזירה שווה, אזוי ביי קרבן פסח איז דא א דין אז וכל ערל לא יאכל בו, נעם איך דאס אריבער צו תרומה און ביי תרומה אויכעט וכל ערל לא יאכל בו, דאס מיינט צו זאגן ביי תרומה אויכעט אף תושב ושכיר האמור בתרומה, ערל אסור בו זאלסטו וויסן א ערל טאר נישט עסן. און ווייטער די גמרא באלד טוט אסאך מער אריינקריכן אין דעם אביסל בעסער מסביר זיין, איז לאמיר דאס לאזן אזוי פאר דערווייל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אינו צריך, דארף נישט צוקומען צו די גזירה שווה, הרי הוא אומר, למעשה די תורה אליינס זאגט אונז, איש איש לרבות הערל, די תורה זאגט אונז איש איש מזרע אהרן, און דארטן זאגט די תורה זאלסטו וויסן ווער טאר נישט עסן קיין תרומה, קדשים מיינט נישט דווקא קדשים דארט מיינט זאגן תרומה אויך, און ממילא זאגט ער די תורה זאגט מיר איש איש, וואס איז די דאפעלטע לשון איש איש? וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן נישט נאר דער וואס איך צייל דא אויף אינעם פסוק, נאר ס'דא נאך איינער אויך included אין דעם, ווער איז דאס? דאס איז די ערל, און פון דעם לערן איך ארויס זאלסטו וויסן א ערל טאר נישט עסן קיין תרומה.